Tarigagay ang makatungtong ni Baguio City Representative Mauricio Domogan ni DILG Secretary Victor John Vic Remulla Jr. Panggap iti inwaragawag daytoy, panakipawil iti panagpapicture iti Lion's Head iti Kennon Road. Daytoy, ti report. Tarigagay ni Baguio City Representative Mauricio Domogan nga agtulturi latat ti panagturong dagiti turista iti Lion's Head iti Kennon Road tapno agpasyar kan agpa-picture sa jay. Dahil tigat ng runa ta may sama ti lugar no sa di no maipromote kan mapaspasaya at may iti cultural identity dagiti umili iti lokalidad. Dahil ti reaksyon ti kongresista kasarunutin wargawag ni DILG Secretary Victor John Vic Remulla Jr. para kadagiti local chief executive, anaingat ngay patumpal iti zero obstruction asidag iti Lion's Head no sa dino adu dagiti motorista ti agsarsardeng sa jay tapno agpa-picture arason mo't iti parikot iti trapiko sa jay. Hindi tama yun. Paano ibabawal mo yung magpa-picture dyan? Why? Because of traffic? That's why let us try to address yung traffic. Inay ni Domogan nga adda dagiti traffic enforcer sa jay nakadeploy tapno tutukan ti parikot iti trapiko. Tarigagay na ang makatungtong ni DILG Secretary Panggap iti naso abilin asigun kenkwana ket saan pay met may konsidera kas linteg. If we will come out to a memorandum to that effect, natural. You have to talk with him. Kastamot ngayon ay unay ti kongresista ti kinapatag iti parang paduras iti nasoa tourist destination. Kaya't naabyagan man ti programa nga insingasing nakasaruno iti panagbisita na sa jay kadwa dagiti opisyal ti DOT kan DNR. Suwestyon na ti panakadevelop ti kalsada iti likod ti Lion's Head kan parang ipatakder iti struktura sa jay amang ipakita iti cultural heritage ti Cordillera. Agserbi moten daytoy kas pwesto dagiti stall owner nga da iti igid iti kalsada kan addamat lang restaurant ang may lukat sa jay. Naituding met akatungtungan namanan dagiti masaknan nga opisyal para iti presentasyon iti plano ken ti cost estimate iti proyekto. Inay napay ang napatagpay ang makatungtong met lang dagiti umili sa jay anang itabon kadagiti minatayda iti likod ti Lion's Head para iti nasaumet laeng aganda.